Ureuëng-ureuëng nyang seubut nan Nabi Muhammad singoh uroe akhirat lakée meuáh mak. Tamong syeuruga kon ngon seumayang, tamong syeuruga kon ngon puasa, tamong syeuruga kon ngon zakeuet, tamong syeuruga kon ngon ék haji, tamong syeuruga kon jak umroh, tamong syeuruga ngon rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Tapeubuet ibadah-ibadah di geutanyoe banmandum nak meurumpok rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Kon biya, keu dinoe. Gét. Kon biya jiôh muwoe. Awai. Matang Kuli kan? Paya Bakong. Oh, lé. Banjir ni. Neu mak meunyoe lagée nyan meulintée teumangat geude. Neu mak. Meuteue nyang beuet bunoe meulintée tanyoe, teumangat geude. Ka adik-adik meunyoe na lakoe lagée nyan. Han teungeut keumalam ka kheun, "Abang, dek hana teungeut na." Kiban cit, "Abang beuet, abang beuet." Ya. Geutrek dua boh ayat, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Kaih, kaih, kaih. "Qul ya ayyuhal kafirun." Meunyoe lakoe carông seulaweuet, "Abang, adék hana deungoe na." Geumeuseulaweuet, "Sallallahu wasallama ala nabi." Mangat geude. Meunyoe lakoe ureuëng meulagu lagée nyoe mangat geude. "Abang, adék hana deungoe na, Bang." Ku abang kheun, abang kheun lagu lah BO. "Tumhari se cuma ho." Ka deungoe. Meunyoe lakoe ureuëng dakwah mak, ya Allah. Abang, abang na deungoe kiban? Abang dakwah BO lah. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adindaku sekalian, tidurlah dengan cepat. Kalau kau tak tidur, nanti digigit oleh hantu. Sebelum tidur, bukalah bajumu. Meunan-meunan cuma. Pokok jih mangat geude meunyoe. Mak, neukalon keunoe. Ureuëng nyang cinta keu Nabi, meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Ya Nabi, salam. Ureuëng inong. Ya Nabi, salam. Ureuëng agam. Ya Nabi, salam. Aneuk miet. Ya Nabi, salam. Ya Nabi, salam. Ya Nabi, salam. Nyang di sampéng neuheun. Ya Nabi, salam. Hana payah beungèh-beungèh keu lôn deh. That raya ka turak. Aneuk-aneuk cit keudeh keunoe. Meunan dum mak. Ya Nabi, salam. Mak ngon ayah sekalian, bukti cinta keu Nabi Muhammad, meuseulaweuet tiga-tiga keu Nabi Muhammad. Nyoe lôn peugah mak, ingat keunoe. Mulai malam nyoe cara éh peutimang lagée cara éh Nabi. Sigohlom éh beumeurumpok seulaweuet, sigohlom éh beumeurumpok jak haji, sigohlom éh beumeurumpok meudoa keu ureuëng Islam, sigohlom éh beumeurumpok khatam Al-Quran. Bak saboh uroe lakée meuáh mak, Nabi Muhammad neuhôi Aisyah. "Aisyah, wan ya Rasulullah." Aisyah peurumoh Nabi Muhammad. "Aisyah, wan. Gata sigohlom éh khatam Quran, Aisyah beuh. Gata sigohlom éh lakée syafaat bak Nabi beuh. Gata sigohlom éh lakée amphon keu ureuëng Islam banmandum beuh. Gata sigohlom éh jak haji ngon jak umrah, hai Aisyah." Geutanyong di Aisyah bak Rasulullah, "Kiban cara ya Rasulullah?" Geupeurunoe di Rasulullah saboh-saboh mak ngon ayah sekalian. Mak ngon ayah, mulai malam nyoe cara éh lôn peurunoe. Ayah, mak, nyang phon éh beuna ie seumbahyang ataupun beusuci, nyan éh phon. Beusuci tanyoe éh. Geukheun lé ureuëng inong, "Teungku, itanyoe meunyoe na ie seumayang teuk geupéh-péh lakoe Teungku, kon teuk bateue ie seumayang." Bateue ie seumayang meunyoe tajak seumayang. Meunyoe taéh geupéh-péh bu lakoe hana bateue ie seumayang. Kana pakon? Kana hana taneuk seumbahyang. Beusuci. Ka han ék neumanoe watée neuéh, paleng kureueng beuna ie seumayang mak, uduk. Uduk peugét tanyoe tiga, uduk peugét tanyoe gleh, uduk peugét tanyoe beuseri-seri. Tueng seumayang. Abéh nyan Teungku watée taneuéh tasôk bajée, lakée meuáh. Tasôk bajée watée taneuéh. Abéh tasôk bajée Teungku taéh. Éh nyang paleng gét Teungku méreng u uneuen. Meunoe éh nyang paleng gét. Nyang meunoe. Meunoe na gét éh, kureueng. Uwie Teungku, kureueng. Éh crup Teungku, kureueng. Nabi geuyue éh méreng u uneuen. Itanyoe ureuëng Islam Teungku nyang lôn sayang meunoe, itanyoe hana taikot gaya Nabi. Padahai itanyoe Teungku na Nabi nan Muhammad, Allah teuh Allah Teungku, Nabi geuajarkan keubaikan keupada geutanyoe, tapi hana taikot. Lakée meu'ah, lôn peurunoe beu neu mak, beutaikot Nabi. Mak, sunat pajoh bu meunoe, mak. Bahkan geuyue duek ateueh aki nyoe, mak. Nyang meunoe sunat pajoh bu. Man bunoe bak khanduri hana nyang pajoh bu meunan ka Teungku, mungken malée. Ilôn meunyoe sidroe geuyue duek. Man peue faedah taduek meunoe Teungku? Lakée meu'ah. Faedah taduek meunoe bagaih droe Teungku, pakon? Lambông geutanyoe hinoe. Watée meucupet lambông ngon aki uneuen nyoe Teungku bagaih droe, meucupet lambông. Meunyoe taduek timphan Teungku hana droe-droe Teungku, kana lambông beubaih Teungku. Lakée meu'ah. Maka nyang phon taikot Nabi meunan cara pajoh bu. Nyang keudua, ha? Lhée neuek aneuk jaroe pajoh bu. Nyoe ikot Nabi nyoe. I Nabi tanyoe kon Teungku, beko tapeurara Teungku. Nabi mak watée pajoh bu lam kawan ramé nyoe deungoe Pak Geuchik. Teungku Imum, Pak Geuchik nyang peureté-peureté jak khanduri gob, deungoe keunoe. Ai awaknyan nyang paleng kayém diundang. Nyan jak bak khanduri gob geuyue pajoh nyang ikeue sagai. Tuha peuet, tuha lapan, geuchik, sekdes, bendahara jak bak khanduri gob, bék atô khanduri gob. Hana payah atô khanduri gob. Nyang keudeh, nyang keudeh, keudeh, keudeh. Nyang bék inoe, nyang bék inoe, nyang bék ideh. Nyan urusan po rumoh, kon urusan droe. Meunyoe peureulée meuatô, peugah khanduri keudroe. Bék gadoh jak bak gob. Nyan ku, nyan duek. Dan han geubi mak, i Nabi pernah geupoh jaroe sahabat karena geulingkeue makanan. Contoh, hideh na iduek boh iték mak, sihawa teuh boh iték nyan. Kiban cara, teucok bangon. Boh iték. Nyang bék talingkeue, contoh. Nabi pernah geupoh mak jaroe sahabat makan nyang ada di depan. Neu mak cara pajoh bu, jaga beugét. Sigohlom pajoh bu baca doa. Meunyoe hana tabaca doa, itamong jén. Abéh pajoh bu mak, neukalon. Nyoe agak phét mak. Kana hana bu. Teungku, jinoe kana ureuëng pajoh bu ngon cancak. Gét, hana gét. Pakon geupajoh bu ngon jaroe, sunat ngon jaroe? Neukalon keunoe mak. Watée tamat makanan pakon ngon jaroe, itanyoe meunoe taikot Nabi Teungku. Watée tamat makanan Teungku, basi makanan nyan watée keunong jaroe. Beutôi bukan? Watée basi makanan taculok lam pruet. Watée taculok lam pruet, leubeh bagaih proses di usus geutanyoe, bagaih proses di lambung geutanyoe. Karena pakon? Karena ka basi makanan nyan. Neukalon, lakée mak. Meunyoe ngon cancak payah basi, payah proses di lambung. Nyan, cok makanan pajoh. Lakée mak. Ka. Bék dong pajoh bu. Geukheun lé Nabi, "La yasyrabanna ahadukum qa'iman." Janganlah kamu berdiri ketika kamu makan dan minum. Geuyue duek watée pajoh bu, pakon? Kana kheun lé mak-mak tanyoe jameun. Hai neuk, bék pajoh bu sira dong raya aki, bék jieb ié sira dong raya aki, bahkan jieb ié han geubi dong. Kalon. Pakon han jeuet Teungku? Lôn peugah saboh mak. Teunyata mak, iteliti di awak Jepang pakon han geubi dong jieb ié. Icok di awak Jepang iteliti. Bak tanyoe Teungku hinoe, bak keuieng geutanyoe Teungku na saringan. Nyoe lakée mak. Bak nyoe na saringan mak. Watée tajieb ié sira tadong, saringan nyan teuhah rupa jih. Watée tajieb ié sira taduek, saringan nyan teutôb. Maka geuyue duek jieb ié mak. Nyang geupeugah lé Nabi meunandum beutôi mak. Geuyue duek jieb ié. Sang, geuyue duek. Watée taduek tajieb ié, meusaréng ié. Ié kuto meusaréng hinoe. Hana bagaih jeuet keu boh harôn atawa boh-boh peue laén mak. Lakée mak. Neukalon keunoe. Geuyue jieb ié, geuyue kheun i Jepang ipeugét saboh peunelitian. Diundang awak Islam sidroe, i sampéng awak Islam iyue dong awak kafé, i sampéng awak kafé iyue dong awak Aceh. Iyue jieb ié Teungku, lhée boh aqua ié peuduek Teungku. Di awak Islam iyue jieb ié ngon droe mak. Bismillahirrahmanirrahim. Jieb ié. Di awak Kristen jieb ié ngon gaya droe, Yesus Kristus. Ditembak meletus. Jieb ié mak. Di sampéng awak Aceh mak, iundang awak Aceh sidroe teuk, jieb ié ngon teumeunak, awak Aceh ngon kayém meunan. Pap ma udeb. Karena ureuëng Aceh paleng jago teumeunak, pulang binéh-binéh laôt meunoe, udah tanyong. Geujak u laôt leungkot, pap ma, keudeh ku leungkot. Leungkot pap ma nyoe. Meunyoe hana eungkot pap ma lom, keu pap ma ka hana eungkot sagai agoe. Na ureuëng inong tari lewat pih teumeunak, keu pap ma sit tari ureuëng inong. Teumasok Teungku jameun Beulanda yoi keu awak Aceh gara-gara teumeunak nyoe. Beulanda, Jepang han ék ipike keu awak Aceh nyoe karena teumeunak nyoe. Watée tamong Beulanda, keu pap ma Beulanda keudeh. Di awak Aceh kapak mai di nak tanyoe. Di awak Belanda ka jeuet teumeunak nunggu. Ai, nyang kuat teumeunak papang. Lakèe meu'ah. Ilôn hana. Ilôn neukalon na teumeunak. Bunoe contoh. Nyang kuat-kuat teumeunak kaseb. Adék, kah na ka teumeunak? Na ka teumeunak mak gob? Sigoe-goe. Na kan? Tadeh kah? Na tom ka teunak mak droe? Na di gampông nyoe na ka deungoe-deungoe ureueng teumeunak? Kaim. Bereh. Ayah kah na ka teumeunak? Ayah soe cit na teumeunak? Ayah Haji. Mak, ai, teumeunak. Aceh teungku jameun keu jameun Islam kong, lakèe meu'ah. Islam di Aceh nyoe teungku kong that, lakèe meu'ah. Ci baca sejarah Iskandar Muda. Nyoe lôn peugah beu sejarah. Ci baca sejarah Iskandar Muda. Belanda meunyoe lam tacok lam sejarah teungku, Belanda habéh dikuasai meunandum nanggroe Indonesia. Nyang hana ék dikuasai tok Aceh. Lakèe meu'ah. Aceh han ék pike di awak Belanda. Pakon? Karena Aceh bak abah jameun teungku, peureuté Iskandar Muda, Hasan di Tiro, peureuté Teungku Umar Cut Nyak Dien, bak abah gobnyan teungku, Allahu Akbar. Allahu Akbar, serang Belanda. Aceh jameun nyan jinoe han ék pike Belanda. Serang pap ma Belanda nyan, nyang keunan talu tanyoe nyoe. Bak kheun Allahu Akbar nyan keu meunang tanyoe. Lakèe meu'ah. Mak, Teungku Umar ureueng rajin seumayang. Malikus Saleh. Pakon geukheun Malikus Saleh, mak? Malik raja, Soleh, soleh, raja nyang soleh. Malikus Saleh selain seorang pejuang, juga seorang raja nyang soleh. Lakèe meu'ah. Ureueng Aceh jameun-jameun hebat that. Ureueng Aceh jameun terkenal dua boh. Nyang pertama terkenal ngon carông, nyang kedua ulok-ulok. Lam carông na iduek ulok-ulok. Hana patéh, ini kalon. Nyoe cerita nèk lôn, beutôi peue han, tapi hom. Karena nèk lôn ulèe balang, kakèk lôn. Kakèk lôn jameun hebat, ulèe balang. Ulèe balang. Jadi, hebat kakèk lôn. Kalon, geucerita bak lôn. Junaidi, jameun Teungku Junaidi, oh Junaidi, keu lôn, lôn hana keu Junaidi. Jameun Junaidi, Aceh nyoe han ék pike Belanda. Meunyoe itamong Belanda rot gunong, awak Aceh paleng carông prang gerilya. Man, kèk, ureueng Aceh ngon peue muprang? Ngon rincong. Ngon trieng, ngon buluk, ngon nyan. Na seunjata beudé, iroro, nyang icok-cok bak Belanda. Man Belanda ngon peue? Ngon beudé. Man pakon hana keunong awak Aceh? Imusoh awak Aceh. Nyan lam neuheun nyan, lam bak bangka nyan, awak Aceh nyan cukup carông muprang. Oh, meunan kèk, ha? Sampai han ék pike peugah, itamong Belanda rot laôt. Rot glé han ék pike, rot gunong han ék pike, rot uteuen han ék pike, itamong rot laôt. Ngon meuriam itamong. Iba meuriam lam peurahô. Ikalon di awak Aceh. Iteuropong, ipeugah bak ureueng, "Oi, Belanda ka itamong, kiban?" Ijaweueb, "Hom." Hana kudoa sagai, keupak ma that ramé. Nyang teumeunak hana kureueng nyan. Oh, that ramé awak nyan ku. Neu ulok-ulok awak Aceh, ulok-ulok. Oh, ka beureh, ka beureh, ka beureh nyan. Na ide, na ide, na ide. Jiôh mantong awak nyan, teunang mantong. Na ide nyoe. Ureueng inong jak woe keudeh. Jak woe ureueng inong. Ureueng agam tinggai. Bareh binéh pasi meunandum. Bareh. Buka bajèe. Lu-lu. Perjuangan, hana malèe-malèe, buka ju. Komandan, peugah, peugah na. Jak mita arang, cèt bak punggong. Peugöt bulat bak punggong. Peugöt teubulan. Na 5 minèt, mak, ka trok iwoe. Lapor komandan, cèt sudah selesai. Ka beureh mandum. Bagah that lheueh geuh, 100 droe cukôp bagah lheueh geuh. Lheueh hana payah cèt. Ka itam droe. Lheueh nyang ka itam punggong. Hana patéh bak geuchik, aci cok kaca pion saboh jak lhôh singoh beungoh. Itanyoe nyang putéh teutap punggong itam. Ilôn ka lhôh-lhôh. Adak ganteng-ganteng that, tari-tari that nyang punggong itam. Maka itanyoe nyang putéh-putéh bèk sombong, adak cantik itam punggong. Na ureuëng tanyong bak lôn, "Teungku, kamoe nyang itam?" Insya Allah, Teungku. Meunyoe dub nyang putéh itam punggong, meunyoe nyang itam biru dongker, Teungku. Tapi hinan adé Tuhan, lakée meu'ah. Adé Tuhan hinan. Itanyoe muka kayém keunong uroe tapi han item itam. Punggong hana keunong uroe, mutôb ngon kolor, mutôb ngon lu'ét, mutôb ngon jakrong tapi itam. Allah Maha Adil. Meunyoe geupeugét nyang keunong mata uroe bak muka Teungku beuitam, that ramé ureuëng itam muka. Hana geupeugét itam muka Teungku, itam punggong. Karena itanyoe hana beudeuh-beudeuh punggong. Ka hana tajak bak gob, "Ihoi," ka hana meunan. Hana Teungku. Nyang teutap muka nyang tabeudeuh bak gob. Baréh! Habéh céb nunu. Ruku'. Di Belanda meuikalon dari jiôh ata keuneuk trok Teungku. Kapak mi keudeh. Belanda-Belanda calon teumeunak Teungku. Awak Aceh ka ipeusapat meriam dum. Ipike meriam Teungku. Bék ilée, cen bayang-bayang ureuëng inong. Na hi meriam. Na hi. Aceh neukalon. Nyang bak itam, nyang ipeuitam nyan, teumpat iteubiet aneuëk. Ruhueng meriam jih. Man aneuëk jih Teungku? Nyang dua aneuëk nyan. Nyang keunan aneuëk meriam. Lakée meu'ah. Ureuëng Aceh carông-carông. Hai mak. Nyoe ka tapeugah-peugah. Lakée meu'ah. Nyoe ka ulok-ulok mak. Ya. Lôn 2018 diundang keudeh u Kalimantan. 2018. Hana jiteupeue lôn Teungku, acara-acara bola. Jak peresmian-peresmian bola. Lôn sôk bajée kawöm, sôk ipatu sport, jak teuk. Rupa jih bak acara nyan hana soe baca doa. Ihôi teuk di protokol. "Orang Aceh ada, orang Aceh?" Lôn tunyok jaroe lôn. "Saya, Pak." "Aceh, Pak. Sini, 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 sini." Hai, hai, lôn jak aju lôn, hana yo. "Orang Aceh ya?" "Ya, Pak." "Bisa baca doa?" "Bisa, Pak." "Betul ni, di depan menteri ni. Jangan malu-maluin." "Nggak apa-apa, Pak, bisa, Pak. Orang Aceh semua bisa baca doa, Pak." Ya, bukan? Upeungeuh awaknyan. Hana jiteupeue lôn Teungku, noh, buka-buka. Habéh acara meunandum, meuhôi di lôn. Acara selanjutnya pembacaan. Acara selanjutnya pembacaan doa oleh Junaidi Ilyas dari Aceh. Lôn. Lôn kujak aju. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Amin. Awak nyan meunandum amin. Rab 15 minit kubaca doa. Awaknyan cukup serius. Amin. Awak putih Jawa-Jawa nyan. Amin. Amin. Akibat hai kupikir lé nyoe peue doa lom, ya Allah, karab habéh doa. Doa habéh seumayang bak isi karab habéh, kutakat bak isi. Akibat hai kupikir, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar." Doa makan, kupeubeuet bacut Teungku, awaknyan pih amin. Doa-doa makan, amin ikheun. Akhé buet hai kupikir Teungku, akhé buet doa buka puasa kutakat. اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك أفطرت برحمتك يا أرحم الراحمين. Di awaknyan na nyang weueh, na nyang karab klik keu baca doa, doa buka puasa. Nyan duek geutanyoe Aceh. Watée utreun ihôi Pak Menteri tu, tadeungoe ihôi. "Junaidi, sini dulu. Orang Aceh hebat-hebat baca doa ya." "Iya, bukai lu." Yang bukan teungku aja 15 menit, kalau teungku setengah jam. Itanyong bak lôn, "Junaidi, di Aceh orang bisa hafal Quran semua?" "Iya. Semua bisa hafal Quran." Tamat SD 10 juz, SMP 20 juz, SMA 30 juz. Anak kuliah di Aceh hafal Quran semua. Ah, meunan kupeungeut ni. Hana ijak ulôn peuet lom. Tuha-tuha jeuet beuet lom. Hana ijak keunoe lom, lagée ma. Nyan ijak keunoe, keujeuet awak-awak Jawa. Itanyong lom bak lôn, "Junaidi, di Aceh tu orang salat apa, pakai jilbab semua ya?" "Iya. Semua pakai jilbab." Pah na peutu buat ceramah bak aneuk TK, teungoh mulod. Pakai jilbab teungoh mulod. Aci jak bak lôn peuet, teungoh gadée padé meunoe kak ni. Geureunang-geureunang ateueh gob nyan. Nyambat. Mak, hai, Aceh, mak, punya i luwa ithée, mak. Nyang i Aceh hantom seumayang, trok luwa ka jeuet keu imum. Nyang ku, di Aceh hantom seumayang, trok luwa. Dari mana Aceh? Ipike syariat Islam di Aceh hebat that, Teungku. Aceh, Aceh, Aceh. Azan lah, awak Aceh teuh nyang jeuet bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Awak Aceh, paléh-paléh awak Aceh, ék bang paséh. Idang kimu Aceh, idang kimu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Awak Aceh, walaupun hana seumayang, meunyoe ék tingkat beuet awak Aceh roh ikot. Pakon? Karena Aceh dari jameun ka hebat, tajaga marwah Aceh nyang ka hebat nyan. Maka adik-adik nyang muda-muda, nikah bèk malèe-malèe Aceh adik tu. Malèe Aceh kadang-kadang kah kadang-kadang. Udép hana jeulaih tanyoe aneuk muda nyoe sehingga malèe Aceh. Tajaga marwah Aceh. Awak GAM, ilôn salut keu awak GAM. Bèk lakèe meu'ah. Awak GAM tu ék jak muprang. Nyang hana muprang kon lagèe nyoe Aceh. Keu Aceh uroe nyoe. Jalan meuaspal, walaupun ureueng-ureueng, peue jih ka na meuaspal nyoe. Abang-abang awak GAM, oh nyoe. Hai, awak GAM nyoe keunoe. Ilôn GAM jih. Neukalon keudroe nyoe. Ku masyhur GAM jih ureueng bu. Makin inong. Bang Patek siteungoh-siteungoh. Mak, ingin keunoe. Nyoe tanyoe dua uroe teuk itamong 2025, beutôi? Oke, tamong hari. Nyang keu nyan mak tanyoe hana tahun baru, meutingat dan awak lumpet ka tingat nampung urusan. Hai mak, ayah, nyoe na bukai min nyoe. Dua uroe teuk piléh-piléh lom. Hana payah kabu-kabu ka piléh nyan mak. Nyan meunyoe piléh droe ibak tanyoe, jalan jipeugah ilèe. Hana deungoe? Nyan dua uroe teuk. Ka ramé nyang trok, waréh lôn, syedara lôn, keuluwarga lôn. Preh dah peuduek dia. Nyan nyang peuleuet. Aceh peutimang beugöt. Aceh nyoe nanggroe nyang geucinta di Allah. Neukalon, méuh rata sagoe. Neukalon, minyeuk rata sagoe, gah rata sagoe itu mé. Uroe nyoe ka irumpok lom gah di tanoh pasir. Uroe nyoe di daerah Beutong ka iteumé méuh lom. Aceh nanggroe nyang geucinta di Allah. Ngon syarat ureueng Aceh beutaat kepada Allah. Kiban cara taat ureueng Aceh keu Allah? Seumayang beuna. Ureueng inong beuna seumbah. Ureueng inong beuna seumbah. Ureueng agam beuna seumbah. Dek, nyang hana seumbahyang lagèe. Apa lo teuh kheun bui ateueh lôn kalon. Pèk ka ateueh lôn, ka uyueb lé. Ka kheun bui. Nyang hana seumbahyang lagèe. Ka mai uyueb bui. Ayah, seumbahyang. Walid Wahroni, salah saboh tugaih droe jeuet keu imum Walid, ureueng beuna seumbahyang. Nyan barô kupetik. Nyan eu mam sijik padum droe sagai. Ka meulasah nyan hana soe jak lé. Kuangkeur ka meulasah. Meulasah hana pakèk, hana lé. Keu jamaah. Jamaah pakèk. Mugrib mantong. Oh, na beuet. Seumayang bak meuseujid. Nyoe hana lé. Uroe nyoe Islam hana kong lé. Aneuk muda hana galak lé jak meulasah, aneuk muda hana galak lé jak beuet, aneuk muda hana galak lé. Ureueng-ureueng tuha. Nyang bang bileue, nyang kamat bileue. Dai imum kadang-kadang bileue cit ku. Meunyoe imum aduh dakwah baru pada dai imum man. Neu bang geubang dan ku imum. Awak di ujong prek-prek. Awak. Keuboh lom. Awak. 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 Nyoe gampông gob, nyang tuha-tuha ku imum. Igok nyan sira geubang sira yo, ibeudôh di bulée. Tu ya teuh, iya teuh, cu, cu. Geuh lé keunan tung. Asyhadu an la ilaha illallah. Sira geudai imum yo. Abéh geudai imum geu kalau ureueng sira dan anak-anak ureueng seumayang lé. Geudong bak tameh geupeurapat droe. Salli wa sallim ya Rabbi Allah ala Nabi Sayyidina. Nyang seuraya poh 6 kureueng 15 hana ureueng jak. Ujeuen teuk itu. Geukamat juga droe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Geudong paih bak teumpat imum. Teungoh geuseumayang, geu-eu leukoh hana ureueng geuseumayang aju. Ngon lakée mah. Trok bang Mae sidroe, bang Mae pi agak capi-capi bacut nyan. Ban trok nyan, bang Mae na geujak beuet teungku. Geupeugah gobnyan meunyoe takot imum geuyue péh inoe. Itu keu imum teungoh yo. Sira geudai imum sira yo. Geukeuleng lom sampai na ureueng. Trok bang Mae geupéh, wam geupéh. Rhom teunak mak ku. Nyoe, waladdallin. Pam geupéh, wah, pap ma ku. Geupike hantu trok teungku. Kah mai ku. Lakée mah hana lé ureueng seumayang. Neukalon mak. Jameun galak teuh mak, beutôi mak? Jameun sampai suboh. Wa'tasimu bihablillah. Peuté tuha-tuha. Keunoe hana lé di meulasan, hana lé. Poh 12 ka abéh beuet, poh 10 ka abéh beuet, kadang-kadang meuyak beuet dan lakée man. Jameun galak ilong teungku, ubit-ubit lôn jameun, lôn sabe-sabe seulaweuet teungku. As-salatu tarawih rahimakumullah, la ilaha. Lhée uroe ka abéh tu ke. Sép mangat jameun teungku taudeb, jinoe hana lé teungku, hana lé jinoe tinggalan. Makai gampông-gampông, Pak Geuchik, Teungku Imum lakée meu'ah. Aneuk-aneuk yak beuet, peumurai-murai, beuitem. Beugalak. Nyoe kon, nyang bang tuha, nyang beuet tuha, nyang dai imum tuha. Lakée meu'ah. Nyang dai imum taraweh. Allahu Akbar. Ureueng likot-likot. Bismillahirrahmanirrahim. 20 boh rakaat, habéh. Poh 12 habéh deungon. Lakée meu'ah, dibi aneuk muda dai imum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Oh, galak dia. Waladdallin. Ikut. Amin. Nyoe ureueng tuha. Waladdallin. Ikut. Amin. Na nyang dong meunoe. Na nyang dong meunan, lakée meu'ah. Mak, ayah, neukalon keunoe. Geukheun di bang paték jameun nyang bang phon lam Islam soe? Bilal bin Rob. Nyang bang phon Bilal bin Rob. Neuturi Bilal bin Rabah. Singoh nyang bang-bang lam meuseujid, nyang bang-bang bak meulasah, singoh lakée meu'ah tukang-tukang bang, beusama Bilal bin Rabah akan geubaréh geuhôi ureueng lam syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Meunan geupeumulia ureueng-ureueng bang nyang na lam donya, singoh uroe akhirat akan geupeumulia ureueng-ureueng nyang bang nyan. Mak ngon ayah sekalian nyang geupeumulia di Allah, maka meunyoe na aneuk-aneuk dayah nyang jak u dayah, na aneuk-aneuk gampông tanyoe nyang teubiet u luwa, watée trok keunoe u gampông, tapeumulia, tayue bang bak aneuk nyan, tayue kamat bak aneuk nyan, tayue beuet bak aneuk nyan, tayue dai imum bak aneuk nyan. Paleng kureueng meunyoe hana yak beuet jiôh-jiôh that, nyang toe-toe that yak beuet, tayue peugöt pengumuman ié bak aneuk nyan. Ka seunang aneuk miet, asai na tayue bak geuchik, ka seunang. Dan watée yue bak geuchik bèk piléh-piléh. Kadang-kadang na aneuk yatim hana soe meuyue pih jih. Iwoe bak mak, ipeugah bak mak, "Mak, ilôn kok seudeh mak nyoe." "Pakon, Nak?" "Hana, Mak. Pak Geuchik hana geuyue sapeue lôn, Mak. Bang hana geuyue, kamat hana geuyue, sapeue hana geuyue, Mak. Meupeugöt pengumuman ié hana geuyue lôn." "Mungken malam singoh, Nak. Malam singoh ka puasa, Mak. Malam singoh ka uroe raya, pane ka yue lom." Hai mak, bèk peubeda-beda lam gampông. Meunyoe hana tapeubeda lam gampông, insya Allah bahagia dunia akhirat. Lakée meu'ah. Itanyoe cinta keu Nabi, duek pajoh bu lagée Nabi. Aneuk muda meunyoe toh iék ka jongkok aneuk muda. Nyang meunoe toh iék aneuk muda. Nyang keunoe. Nyoe sunat Nabi. Pakon aneuk agam kayém keunong ngon boh arôn, kareuna aneuk agam kayém itoh iék sira dong. Pakon ureueng inong hana keunong boh arôn, kareuna ureueng inong geutoh iék geujongkok. Hantom tateumé ureueng inong na dong toh iék. Na ureueng inong dong toh iék. Ureueng agam ramé nyang dong toh iék. Lakée meu'ah. Lam ileumé, ilôn mak lakée meu'ah. Na pernah lôn ba ureueng keudéh u Peneng sakét prostat. Peue teuma sakét prostat, Teungku? Penyempitan saluran kencing. Lakée meu'ah. Nyang toh-toh iék sira dong, nyang toh-toh iék sira jak, nyang toh-toh iék sira plueng, nyan akan bagaih keunong prostat, keunong peunyakét penyempitan saluran kencing. Pakon? Kareuna iék watée teubiet hana habéh. Meunyoe tatem ikot Nabi, teumasok toh ék, toh ék makna ikot Nabi. Kiban Nabi geutoh ék, geujongkok. Maka uroe nyoe kana mak WC duduk. Nyan hana göt mak. Ilôn nyoe tamong-tamong bak hotel susah. Duek mak. Iban bak Teungku, kujongkok ateueh nyan. Sik manyang laju. Ingat watée icong bak geulima jameun. Nyan Teungku. Jinoe hana lé Teungku, hana ikot lé Nabi Teungku. Toh iék hana ikot Nabi, toh ék hana ikot Nabi, éh hana ikot Nabi. Neukalon, meunyoe taikot Nabi mak, insya Allah sehat akhirat. Na ureueng tanyong meunoe bak lôn, "Teungku, pakon Nabi jareueng sakét?" Kareuna Nabi jareueng sakét, Teungku, pruet geujaga, pikeran geujaga. Itanyoe pakon kayém sakét, pruet hana tajaga, pikeran hana tajaga. Kayém beungéh-beungéh ngon gob, kayém kheun-kheun keu gob, kayém itanyoe hana mangat ngon gob, kayém itanyoe beungéh keu gob, hana bahagia udeb, Teungku. Tapi meunyoe Nabi beungéh hana keu gob, pruet geujaga bak Allah Subhanahu wa Taala. Ka mak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Neukalon cinta Nabi keu geutanyoe mak. Watée lheueh geubang di Bilal bin Rabah, Teungku, nyan cinta Nabi keu geutanyoe. Watée lheueh geubang di Bilal bin Rabah, lakée meu'ah. Geukheun di Abu Bakar bak Ali bin Abi Thalib, "Ali, wan, jak cok siat Muhammad." Peugah bak Nabi Muhammad watée suboh karab abéh. Gobnyan geuyue dong imum siat. Memang Nabi ka sakét-sakét. Tamong Ali bin Abi Thalib bak kama Nabi. Kama Nabi ngon teumpat seumayang meupisah ngon pintoe sagai, Teungku Beu. Tamong. Maka mak-mak meunyoe neujak nyan, neukalon keunoe. Meunyoe nyoe raudhah, meunyoe nyoe raudhah teumpat éh Nabi, mak, nyoe teumpat éh Nabi ngon raudhah nyan taman syeuruga geupeugah lé Nabi. Nyan rumoh Nabi, mak, ngon teumpat seumayang Nabi, nyan toe-toe that, mak. Rumoh Nabi bak ujong, mak, bak ujong teumpat seumayang Nabi. Geutamong lam pintoe nyan rumoh Nabi aju. Maka na ureuëng tanyong bak lôn, "Teungku, pajan tameurumpok ngon Nabi uroe akhirat?" Lam donya jeuet meurumpok ngon Nabi, Teungku. Pajan meurumpok ngon Nabi? Jak keudeh u Madinah, jak eu raudhah Nabi, dong dalam raudhah Nabi, lagée saban lagée tameurumpok ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geucok Nabi Muhammad geupeuduek bak teumpat imum, mak. Terakhir Nabi Muhammad, umu 63 thon, mak. Geucok Nabi Muhammad geupeuduek bak teumpat imum. Neukheun di Abu Bakar, "Rasulullah, lôn han lôn tem jeuet keu imum, ya Rasulullah. Meunyoe udeb mantong droeneuh udeb, ya Rasulullah, droe dong keu imum, Rasulullah." Nabi Muhammad di akhir hayatnya mantong teutap geudong keu imum. Sampai keuneuk woe bak Allah, mantong teutap geudong keu imum. Allahu Akbar, Nabi Muhammad dong keu imum. Abéh Nabi Muhammad geuseumayang suboh dua boh rakaat, Teungku, geubalek Nabi, geupeugah haba ngon umat. Peue geukheun Nabi Muhammad? "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai umat lôn banmandum, mungken uroe nyoe uroe phon lôn di akhirat, uroe terakhir lôn lam donya. Lôn akan lôn woe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uroe nyoe uroe keumatian lôn, lôn ka trok janji bak Allah mungken uroe nyoe. Ngon Allah ka lheueh lôn lakée meuáh, ngon Allah ka lheueh lôn lakée amphon. Desya-desya lôn ka lheueh lôn lakée amphon bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe uroe nyoe tinggai lôn lakée meuáh bak droeneuh banmandum. Peue ka neupeumeuáh desya-desya lôn. Mungken lôn na peureunah lôn kheun keu droeneuh, mungken salah sikap lôn, mungken hana gét cara lôn peugah haba, mungken bak lôn kalon droeneuh agak béreng-béreng bacut. Ka neupeumeuáh?" Geujaweueb di sahabat banmandum, mak, "Ka." Beutôi, beutôi. Tiba-tiba, Teungku, tampil seorang sahabat muda. Na ureuëng muda bernama Ukasyah, geukheun, "Muhammad!" "Muhammad, ituri lôn mantong." "Lôn turi." "Ukasyah nyoe." "Nyoe Muhammad." "Lôn Muhammad, kareuna gata ka neupeugah meunan Muhammad, meunyoe ureuëng laén ka ipeumeuáh gata, lôn hana kupeumeuáh Muhammad." "Pakon?" "Gata na salah ngon lôn Muhammad. Meunyoe gata ka tapeugah talakée meuáh, lôn hana kupeumeuáh. Na teuingat Muhammad jameun watée prang Badar, watée gata di ateueh kuda, neucok cambok gata neupoh ureuëng kafé. Sigohlom neupoh ureuëng kafé, keunong cambok nyan di ateueh tuboh lôn. Muhammad, lôn hana kupeumeuáh, uroe nyoe Muhammad keuneuk balah ateueh gata Muhammad." "Gét, Bilal, jak cok siat cambuk nyang lôn pakék watée prang Badar." Di sahabat-sahabat laén ka gram, teumasok Umar, Utsman, Ali ka gram. Geukheun di Abu Bakar sigoe, "Hai Ukasyah, padum goe keunong poh bak Nabi?" "Sigoe." "Balah ateueh lôn 10 goe." "Bék, lôn meuurusan ngon Muhammad." Geubeudôh Umar, "Ukasyah!" Umar ka kreueh bacut, "Ukasyah! Padum goe keunong poh?" "Sigoe goe." "Poh lôn 100 goe." "Lôn kutem droeneuh. Lôn ngon Nabi Muhammad." Geubeudôh Utsman han patéh. Ban geubeudôh Ali. Ali yo ureuëng. Pakon Ali asai nyang koh takue. "Ukasyah!" Geukheun di Ali, kheun Nabi, "Ali duek." Gét. Payah duek Ali bin Abi Thalib. Trok cambok nyan mat. Geumat di Ukasyah. "Muhammad, lakée meuáh Muhammad. Lôn watée keunong cambok jameun Muhammad, lôn hana bajée. Muhammad, uroe nyoe lôn peureulée gata buka bajée Muhammad." Gét akai Nabi geutanyoe geucok bajée geubuka. Neu Nabi geutanyoe. Di sahabat rupa jih galak cit Nabi buka bajée. Pakon? Karena di sahabat hantom kalon badan Nabi. Watée geubuka bajée Nabi Muhammad cukup tari badan Nabi, Teungku. Tari that badan. Di badan geuputéh kuneng, bée-bée wangi. Nabi hana geupakék Rexona tapi bée wangi. Beda ngon lakoe droeneuh. Bée lakoe droeneuh, masya Allah, Teungku. Meunyoe na lagu bunoe bée reukheun. Lam geutiek bée fong. Ilôn nyang lucu ureuëng agam. Di geudeupue badan hana gét, jak bak jambu gob neukung bajée tantu. Keu siglak. Cok bajée mat. Badan itam ya masya Allah. Di pulau hinoe du, pulau-pulau badan. Na Pulo Jawa, trok Pulo Breuh inoe na. Jak bak keudè gob hana sôk bajèe. Nyan aurat deuh gobnyan. Hana malèe. Mak, ayah, jak bak keudè gob tôp droe baju. Tu'um teungku. Hai, nyang aurat payah tôp. Geutanyoe na aurat ureueng agam. Nyang ureueng agam mentang-mentang aurat ék pusat, mak. Na agam nyang seumayang meunoe peugah, mak. Bajèe tan, jih neubayang. Nyang penting tutôp pusat ék teuôt, bajèe tan. Tameuhadap Allah, hana malèe. Allah, tatakbir. Bulèe geutiek kok panyang. Allah, kipah nyan likot. Allah, ikheun di ureueng, peue keuneuk po abang nyan. Lagèe ureueng keuneuk po, nyan lakèe meu'ah. Mak. Hai. Badan Nabi luar biasa gèt. Bahasa Indonesia peugah haba jih. Gak ada air dia peugah. Eh, pala neuheundum. Pun ada air. Ai, badan Nabi gèt, neukalon teungku. Ôk Nabi ék noe panyang. Dan singoh aneuk muda peugah-peugah ôk lagèe nyoe panyang. Nyoe lôn kalon Abi Haroni ka koh ôk. Roh nyan lagèe Nabi cit ék noe. Ôk Nabi ék noe panyang. Mak, ureueng nyang paleng tari lam donya nyoe Nabi Muhammad. Geupeugèt tari di Allah 100 persen. Tari that geupeugèt. Tari di Allah geupeugèt 100. Geukoh 50 geujok keu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad cukup tari tu. Kiban tari Nabi Muhammad teungku, watèe takalon Nabi meunyoe teungoh na masalah, gadôh masalah. Beda ngon takalon lakoe droen. Teungoh hana masalah, meurumpok ngon lakoe droen, muncul masalah. Itu nyoe teungoh teuntang tenang, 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 santai-santai, geuwoe lakoe droen ka muncul masalah. Ureueng agam, geutanyoe bèk le that tapeugèt kasus ngon ureueng inong. Ureueng inong tajaga beugèt. Abah beugèt ngon ureueng inong beusopan lagèe Nabi Muhammad. Nabi Muhammad geuhôi keu peurumoh geuh, "Ya Humaira." Teungku, peurumoh lôn itam, peue kuhôi? Bèk hôi ya itam. Idan ni bèk meunan lah. Bèk ya itam, ya biru dongker. Teungku, peurumoh lôn keriting ôk, peue tahôi? Ya nini pelet. Hana patéh cit teuh. Ureueng inong watèe geuneuk jak bak khanduri kali geusôk bajèe. Pujoe ureueng inong. Ya Allah. Syahrini, ya. Cikheun Syahrini. Nyan bajèe nyan lhèe uroe hana kantong-kantong. Meuwék-wék, meuwék-wék ngon bajèe nyan. Ureueng inong galak that keunong pujoe. Nyang bèk di ureueng inong itam, rumoh tanyoe. Di itam, dikeunong rok mirah, bajèe mirah, jilbab mirah, tah mirah, ipatu mirah, tahôi tanyoe. Eh, hai jeureubok teusambai. Nyan ureueng inong beungèh. Ureueng inong hana payah po-po. Ureueng agam nyang beuho bèk ureueng inong nyang po-po, keunoe jak. Ada tinggi cit. Ilôn paleng hana galak teungku nyang ureueng agam. Poh jeuet teungku, inoe ipoh. Poh ureueng inong inoe. Dek, kah bèk ka teubiet. Iteubiet cit. Dek, ikah bèk kajak u panton. Ijak cit. Inoe poh. Bèk meunoe. Adum na ureueng agam. Tiga keunong lhèe uroe ék bu. Na lom ureueng agam, mudah-mudahan ureueng agam lakèe meu'ah. Bak abah ureueng inong, sabe-sabe brôk. Teumeunak, pap ma, lagèe ma kah? Memang lagèe ma. Mungken lagèe ayah. Na ureueng agam nan, pap ma kah, awak ma kah, alek ma, awak ma kah. Hana cocok. Nyang paleng hana cocok lom ureueng agam keu ureueng inong, kheun-kheun ngon nan binatang. Lagèe asèe, lagèe bui. Mak, meunyoe geukheun bui keu droeneuh balah, nyoe kèe kubalah, kèe kutheun. Ban geukheun keu droeneuh bui, oke. Bui neukheun keu lôn, ha? Ka jeuet. Neuiem maju mak. Neuiem maju, neupeugah-peugah haba. Sabab bui han jeuet peugah haba. Neuiem maju. Nyan dua uroe ureueng agam ka susah. Geukheun bak ureueng inong, "Dek, hana ka magun." Neujaweueb sikrem. Memang bui jeuet magun. Meunan neujaweueb. Malam, malam singoh, cukai-cukai singoh malam lhèe. Lhèe malam neupeuiem, cukai-cukai. Dek, dek, bèk neueu mak. Lhèe goe cukai, baru neukalon. Pura? Na peureulèe keu bui. Aci teh tu. Ureueng agam. Nyang peulahé aneuk tanyoe nyan, gasa. Kah baron. Di dalam ngon gob jeuet gasa. Peugah haba bak keudè jeuet gasa. Ngon ureueng inong sopan. Nyan peulahé aneuk tanyoe. Nyan nyang jaga tanyoe. Doa ureueng inong. Neueu hai, meunyoe göt tanyoe, meunyoe paih tanyoe, meudoa cit göt. Lakoe göt kiban doa ureueng inong. Doa ureueng inong mustajabah. Ya Allah, ya Tuhanku. Lakoe lôn ka wijak mita raseuki u laôt, ya Allah, neujaga lakoe lôn bék meubalek buet. Ya Allah, bék sampai lakoe lôn, ya Allah. Ya Allah, bék maté lam laôt lakoe lôn, ya Allah. Adak maté lakoe lôn, ya Allah, beujroh beugét meumaté lakoe lôn, ya Allah. Nyan doa ureuëng inong, lôn yakin ureuëng inong meudoa. Tapi meunyoe ureuëng agam brok akai, meudoa cit. Ya Allah, lakoe lôn ka geujak. Neubi ya Allah, gobnyan brok that akai ya Allah, beulam uroe nyoe. Laôt nyan beuipo tulée geuh. Mak, ilôn watée jak umrah, watée jak umrah dong lah bak Jabal Rahmah. Watée trok bak Jabal Rahmah, mak. Jabal Rahmah teumpat meurumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa. Watée trok di Meukah bak Jabal Rahmah, peue ikheun peurumoh lôn. Ayah, taék bak gunong nyan ayah, ya. Taék bukét nyan ayah, ya. Lôn tanyong peubuet. Hana ayah, lôn nak meudoa ayah, inan geuteurimong doa ayah. Ayah, inan teumpat meudoa Nabi Adam ngon Siti Hawa ayah. Oh meunan? Ayah. Putra keuneuk meudoa kah? Hana, lôn keuneuk meudoa. Droeneuh bék cok igob. Nyan nyang meudoa jih. Itanyoe cit beuicok igob. Meunan meudoa droeneuh jak-jak bak dakwah sabe-sabe enteuk bak kabék meuturi-turi ngon ureuëng laén. Oh meunan. Oke. Beurangkat ateueh Jabal Rahmah, teumpat mustajabah doa Nabi Adam Siti Hawa. Watée ék kupike, mak, kiban cara kupeungeut jih. Karena doa jih mustajabah, mak. Ék lah watée, trok watée mak kupeukheun. Dek, lakée meuáh beuh. Nabi Adam ngon Siti Hawa watée geuduek meudoa hana sapat. Nabi Adam idéh geuduek. Man Siti Hawa idéh geuduek. Mai lôn hana kuduek sajan droeneuh, bék, hana tepat, hana mustajabah doa ndeuek. Ijih idéh meudoa mak. Meunoe kira-kira doa jih tang, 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 tang beuh. Ya Allah, lakoe lôn pendakwah. Ya Allah, lakoe lôn tiep malam geujak bak dakwah. Bék sampai lakoe lôn galak keu inong laén. Bék sampai lakoe lôn galak keu janda. Pulom janda bolong. Mungkin meunan, mak. Mungkin nyan doa. Al-Fatihah. Habéh kheun Fatihah, mak. Meudoa ilôn. Ya Allah, ilôn hana kulakée sapeue bak droeneuh, ya Allah, nyang kulakée sipeue mantong, ya Allah. Bék sampai neuteurimong doa peurumoh lôn. Ya, doa ureuëng inong. Hai, nyoe survei, Bu, lakée meuáh. Hai, jinoe putra mé-mé nyan lé dum. Peue ikheun nyan? Putra? Latu-latu. Kon nyoe sampai Presiden Jokowi sampai manyak ubeue mé nyan. Geuchik taroh. Mé nyan bak geuchik nyan. Hana mampu pih. Na nyang gah mak iputa dua boh gah. Masya Allah. Itanyoe bagah that nyang viral-viral. Nyang agam-agam meunyoe peureulée viral, teumeunak-teumeunak ka viral. Nyang inong-inong meunyoe peureulée viral, peudeuh-peudeuh bacut. Ka viral. Mangat that viral nyoe Teungku, kalon. Nyan mé-mé nyan ka viral. Mé-mé nyan. Jokowi mé nyan, gubernur-gubernur ka mé nyan, awak-awak Aceh mé nyan, rata-rata mé nyan. Ilôn bak TV kalon, ilôn hana kumé. Na rumoh hana kumé ilôn. Nyoe aneuk-aneuk lôn ka bloe nyan, ayah beli peue kheun latu-latu. Bloe ayah nyang péh-péh nyan ayah. Masya Allah. Itanyoe asai ka viral bacut ka na bak geutanyoe. Cit kalon. Dumpeue beu viral ureueng. Ureueng pih galak keu viral, dumpeue galak viral. Ka bèk peugah nyan ilèe. Hai. Ureueng agam beuseutia keu ureueng inong. Peugah haba beuleumbot ureueng inong. Nyan ureueng agam udép beukreueh bacut. Ureueng agam beukreueh. Nyang tanggong jaweueb ureueng inong singoh uroe akhirat ureueng agam. Na seumayang? Na. Peurumoh na seumayang? Hana. Tamong neuraka. Aneuk na seumayang? Hana. Tamong neuraka. Maka ureueng agam nyan peurumoh tuboh. As-salatu khairum minan naum. Bugoe. Ureueng inong. Bang, dek, dek, dek. Oi, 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 udah, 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 udah. Dek, udah. Seumayang, seumayang. Udah, Bang. Putra-putra abang, udah aju. Hana seumayang kah desya kèe. Ureueng agam jeuet meunan. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Ureueng inong han jeuet. Nyan ureueng agam droe beu bacut. As-salatu khairum minan naum. Beu bacut ureueng agam droe. Ci peugoh, meunoe cara peugoh. Adek, abang. Abang. Beudôh, Bang. Beudôh. Ora, Dek. Aminah, Dek, kah? Mayang keudroe keuneuk. Tinggai nyoe. Hana hak ureueng inong jak peugoe ureueng agam. Paleng peugoe siat, nyan hana hak lé. Trok bak dapur, pèh-pèh pingan lagèe ting, ting, ting. Atau tu asèe mak. Wuh! Ka teukeujot lakoe droe. Kok na asèe, Dek? Na bui lam kama, Bang. Atau su bui. Eh, dek, kon na su bui, na ngon lam kama. Nyan lakèe meu'ah. Tanyoe nyang hana seumayang, nyan lakèe meu'ah. Tanyoe hana seumayang watèe maté mubah jeuet keu bui. Singoh uroe akhirat wajah nyoe wajah bui. Na pernah keujadian bak masa Nabi sidroe sahabat geuplueng peurumoh bak Nabi. "Muhammad, ya Rasulullah, Muhammad, putra, lakoe lôn meuninggai, Muhammad, neukalon kok seudeh lakoe lôn, Muhammad." Watèe geujak Nabi Muhammad, watèe geucok ija kafan, peue kalon, ban geukalon muka sahabat nyan ka jeuet keu bui. Geutanyong bak ureueng inong nyan, "Droeneuh peurumoh gobnyan?" "Nyoe, ya Rasulullah." "Gobnyan durhaka keu ureueng syik?" "Hana, ya Rasulullah." "Gobnyan akai gèt?" "Gèt, ya Rasulullah." "Peue teuma salah gobnyan?" "Hana salah, ya Rasulullah. Gèt that akai gobnyan, ya Rasulullah. Tapi na salah-salah bacut, ya Rasulullah." "Peue teuma?" "Gobnyan kayém geupeutinggai seumayang dan kayém geupeubeuo-beuo teuntang seumayang." Geumeudoa Nabi Muhammad, "Ya Allah, bèk sampai neuazeueb umat lôn lam donya ngon ureueng tinggai seumayang nyoe jeuet keu bui, ya Allah." Meuhan geuh habéh. Meunyoe hana geuteurimong doa Nabi nyoe, nandum bui. Ureueng gampông nyoe nyang hana seumayang geupeugah di Teungku Imum. Pengumuman ka meuninggai Teungku Pulan bin Teungku Pulen, beugeujak Teungku Imum. Oh, salah, bui. Kon ureueng, lakèe meu'ah. Di aneuk muda peuplueng Honda ubé tiga, trok bak simpang nyan mupok ni, pakai helm, puam, pok, pam meuninggai. Aneuk muda hana seumayang. Ijak aneuk muda laén, ya, dia buka helm tu. Oh, kon ureueng, bui. Trép dum meuninggai ureueng. Ayah, geutanyoe rumoh beugagah bacut ayah. Karena nyang geutanyong uroe akhirat, tanyoe uroe agam. Keu ureueng inong paksa seumayang. Pulang kali-kali meukawen. Ngieng keunoe. Dek! Adek! Agak keunoe ju. Watèe jak bak, jak seumayang. Soe imum? Abang. Dong imum sigoe-goe. Teungku, ilôn meunyoe dong imum hanjeuet u Teungku. Pakon hanjeuet? Ayat dah keudroe kheun Teungku. Kulhu. Rakaat keudua, inna a'tainakal kautsar. Nyan jeuet, jeuet, nyan habéh. Man sabe-sabe, sabe-sabe. Meuhan Teungku, meunyoe hanjeuet sapu-sapu, dong luho ngon asa mantong. Nyan hana payah musu-musu. Beugagah deh. Mak, lakoe droe nyang jeuet keu imum. Na bangga? Na seunang? Contoh, mak, nyan ureueng agam lagi. Allahu Akbar. Lôn yakin ureueng inong likot seunang. Allah. Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Di ureueng inong likot. Kala taki lakoe. Nyoe lakoe kèe bukon. 20 thon kumeukawen barô nyoe idong keu imum. Puna meurampok i laôt buklam. Ya geu ureueng inong. Waladdallin. Ureueng inong likot. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha. Allahu Akbar. Ka jeuet nyan. Teungku, ilôn baca doa hanjeuet bahasa Arab, bahasa Aceh. Jeuet, Teungku, jeuet. Ya Allah, neupeujeuet keuluwarga kamoe keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah, ya Allah. Ya Allah, neukalon, ya Allah. Rumoh lôn anco, ya Allah. Ka tumbon, ya Allah. Itam lom. Kribo lom. Neugantoe ngon peurumoh laén, ya Allah. Jadi na likot, amin. Hana geuteupeue nyan, amin lé. Ya Allah, neukalon gobnyan brok that akai meupép-pép sabe-sabe. Amin. Ya Allah, kupike ngon peurumoh lôn sabe-sabe meupép-pép, neubi peurumoh lôn bita i geulanteue. Amin. Gobnyan teutap amin. Mak, bèk ilèe tanyoe. Meunyoe lagèe nyan lakoe seumayang, geutem seumayang ngon droe, na bangga, no? Bangga. Hai, adék nyang muda-muda, ngieng keunoe. Ikah meunyoe ka deuh meukawen, dek, ka siap droe keu beujeuet keu imum lé. Ka peusiap droe keu beukong agama lé, ka meukawen dek. Mak, nyoe ka meukawen aneuk ngon peuté-peuté nyoe keunoe, mak. Lagèe nyoe keunoe. Lagèe nyoe. Bèk lagèe. Nyoe kadang-kadang meunoe, meunyoe peuté-peuté nyoe, jangan lagot. Jangan lagot. Ulôn rasuk ija krông. Jinoe nyang galak mak-mak, nyang keunong luli, keunong bajèe kawöh, nyang galak. Ék moto rebot, ék moto Avanza, nyang galak. Nyang lagèe-lagèe kèe. Pulang keunong ija krông, tajak u rumoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Meu'ah Teungku beuh, hana seudeukah. Bukon lakèe seudeukah Teungku. Teubak rasuk ija krông. Kon mak, lôn Junaidi. Oh Junaidi, Junaidi tara? Ngon aneuk mak. Oh nyoe. Peue acara keunoe? Ka hana mak lôn, na jih keu aneuk droeneuh bacut. Oh, nyang cerita di aneuk lôn. Nyang galak keu aneuk lôn, kon aneuk lôn, ha? Junaidi pat keurija? Bak dayah, mak. Oh, bak dayah. Padum gaji? 200. Siuroe? 2 buleuen tiga, mak. Oh, Junaidi hari-hari sôk ija krông? Nyoe mak, ilôn peureulèe aneuk dua boh sagai cucoe. Mampu beungoh ngon ija krông, mak? Karena geubayang meunoe, mak, meunyoe tasôk ija krông hana kolor ramé aneuk miet, mak. Trok keunan geupike gobnyan. Maka meunyoe peureté teungku-teungku, jangan lagot teungku. Lakèe meu'ah. Hana geuteupeue uroe nyoe kaya teungku ngon ureueng laén. Pak Geuchik sibuleuen gaji 2,5 juta, beutôi? 2 juta, 2,5 juta Pak Geuchik. 2,5 juta. Teungku Junaidi simalam 5 juta. Bèk katé ngon teungku kah. Nyang hai lagèe nyoe lakoe. Akan keunoe lé. Lakoe lagèe nyoe keu bahagia, geuceuramah-ceuramah tapeudeuh bak gob ya, lakoe kèe nyoe. Itanyoe takalon lakoe geujak bang meulasah bangga tu. Geujak lakoe tanyoe geujak bang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lakoe tanyoe tapeugah bak gob hai. Ya, lakoe kèe. Keuneuk Kak Ni, Kak Ni beungèh deh geupeugah meunan, nyang peugah Kak Nah. Ka pike lakoe kah mantong jih bang, adak lakoe kèe jih pih hai. Ka kalon singoh mugreb, oh, lakoe kèe bang. Hana payah ka anggar-anggar lakoe bak kèe, ka keu nganteung that lakoe kah. Ka meunyoe jih lakoe kah kayue bang. Geuwoe Kak Ni rumoh. Bang. Ya, ya. Pura, Dek. Singoh mugreb peugah bak Teungku Imum lakèe bang droen sigoe. Hai pulsa ka woe lagi bang-bang lôn kah. Pokok jih singoh bang. Hana, nyang hana dua di rumoh. Hai dek, ilôn memang na kuikot lomba bang jameun. Na juara? Na lah, juara dua. Beureh ka bang lôn. Ramé ureueng ikot. Dua droe sagai. Dua droe awak ikot gobnyan paih juara dua nyoe. Nyoe na awak ikot 10 droe gobnyan juara 10. Kana yo keu peurumoh teungku geujak aju bak meulasah. Geukheun bak Teungku Imum. Teungku Imum, kubang ilôn sigoe. Teungku Imum pih hireuen, putra gadôh miet malam nyoe peue. Geujok lah Teungku Imum kana yo geujok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bang geubang, geukheun ni Kak Ni nyang bak Kak Nah. Ka eu na, ka pike lakoe kah mantong jeuet. Lakoe kèe, kok geuh su. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar. Kheun ni Kak Nah, ni lakoe kah. Kon ureueng pungo sang. Ureueng agam beukreueh, umat. Kah, mak, bèk panyang that. Dek, duek 5 minèt teuk bagi hadiah. Ka habéh. 5 minèt teuk, duek, peugöt, bagi hadiah. Mak ngon ayah sekalian nyang dipeumulia di Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Muhammad, mak, geukheun, suet bajèe. Tari that badan Nabi, mak. Watèe suet bajèe, mak, geucok di Nabi Muhammad, mak. Geusuet bajèe, geupeuduek bajèe, mak, lakèe meu'ah, mak. Geucok cambôk nyan, mak. Geupeuplueng, mak, di Ukasyah bunoe. Sang-sang geuneuk poh Nabi, mak. Watèe trok dikeue Nabi, geucok cambôk nyan geujak u likôt, geutiek u likôt, geuuem badan Nabi, mak. Peue kheun di Ukasyah, "Muhammad, pane mungken Muhammad lôn nak poh gata, Muhammad. Pane mungken lôn nak poh cambôk gata, Muhammad. Lôn peugöt lagèe nyoe nak meurumpok badan lôn ngon badan gata, Muhammad. Lôn badan lôn hina, Muhammad. Badan lôn itam lagèe nyoe, Muhammad. Lôn peureulèe meurumpok ngon badan gata nyang mulia, Muhammad." Nyan dum para sahabat. Sampai geukheun di Nabi bak sahabat-sahabat laén, "Hai sahabat, meunyoe peureulèe neuk kalon syeuruga, com di antara dua keuneng Ukasyah." Trok ureueng jak com dua keuneng Ukasyah, mak. Mak, malaikat neupeurintah di Allah Subhanahu Wa Taala, "Jibril!" Neukalon cinta Nabi keu geutanyoe, mak. "Jibril, peugah bak malaikat Malik Maut, Jibril, uroe nyoe uroe terakhir Muhammad lam dunia, uroe phôn Muhammad lam syeuruga, uroe akhirat. Jibril, peugah bak malaikat Malik Maut, yue tarek nyawöng Muhammad." Mak mi ayah sekalian nyang peumulia di Allah Subhanahu Wa Taala. Treun malaikat Jibril, peugah bak malaikat Malik Maut, "Bèk sakét tarek nyawöng Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Trok malaikat Malik Maut, keutok pintoe rumoh Nabi. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Muhammad, lôn malaikat Malik Maut jak tarek nyawöng gata, Muhammad. Muhammad, geupeugah di Allah, meunyoe han ék lôn tarek nyawöng gata, meunyoe gata meurasa sakét, lôn hana lôn tarek nyawöng gata, Muhammad. Lôn ka siap, hai malaikat Malik Maut. Tapi na peurintah lôn saboh, na peurmintaan lôn saboh. Putra, hai malaikat, ya Muhammad, peugah siat bak malaikat Jibril, lôn peureulèe meurumpok ngon malaikat Jibril." Mak ngon ayah sekalian, treun malaikat Jibril duek di sampéng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Putra geutanyong lé Nabi, mak. "Jibril, tanyong siat bak Allah, lôn ka siap woe bak Allah, lôn ka siap maté uroe nyoe, lôn ka siap untuk kembali kepada Allah. Tanyong siat bak Allah dua boh peukara." "Putra Muhammad, nyang peurtama, tanyong siat bak Allah kiban keuadaan umat lôn watèe lôn hana lé singoh. Nyang keudua, bagaimana keuadaan umat lôn singoh uroe akhirat lam padang mahsyar." Beurangkat malaikat Jibril meurumpok ngon Allah, woe bak sot geukheun, mak. "Muhammad, geupeugah di Allah umat gata baik-baik saja. Watèe gata singoh hana lé geujaga di Allah Subhanahu Wa Taala. Uroe akhirat singoh, umat gata umat nyang peurtama nyang akan geucabut nyawöng di Allah. Umat gata umat pertama yang akan dihisab daripada Allah Subhanahu wa Taala. Umat Muhammad hana payah preh-preh peulaén, gobnyan nyang phon teungoh geuhisab di Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Muhammad pelan-pelan tercabut nyawanya, mak. Bacut, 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 bacut. Jibril di samping Nabi Muhammad, geucok muka malaikat Jibril geuboh u samping. Geutegur di Nabi Muhammad, "Ya Jibril, pakon gata berpaling wajah dari lôn, Jibril?" Neukheun di Nabi Muhammad, "Lakée meuáh." "Jibril, pakon gata han tem kalon lôn?" Neujaweueb di Jibril, "Lakée meuáh. Muhammad, lôn hana lôn sangka watée nyawöng keuluar, gata sidroe keukasih Allah, syeuruga ka meurumpok bak gata. Tapi, watée gata keuneuk woe bak Allah mantong gata rasakan sakét. Lôn cukup seudeh lôn kalon wajah gata, hai Nabi Muhammad." Pelan-pelan nyawa keuluar, mak. Lam riwayat, sepakat para ulama, Nabi Muhammad watée geuneuk woe bak Allah, dia ucapkan tiga kalimat. Kalimat pertama, "Ummati." Kalimat kedua, "Ummati." Kalimat ketiga, "Ummati." Nabi Muhammad watée geuneuk woe bak Allah, tiga boh, lhée boh kalimat geukheun, "Ummati, ummati, ummati." Nabi Muhammad teuingat kepada geutanyoe. Bahkan lam riwayat nyang laén, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam watée nyan teungku geupeubangkét di malaikat Jibril, geupeubangkét di Allah. Nyang pertama geutanyong di Nabi Muhammad bak malaikat Jibril, "Aina ummati? Di mana umatku?" Mak mi sekalian nyang peumulia di Allah, ayah sekalian. Hai tabalah jasa Nabi, itanyoe kon mada ngon khanduri, kon mada ngon peugöt mulod, kon mada ngon peue-peue laén, kon mada ngon meuseulaweuet, tapi cinta keu Nabi timbulkan dalam hati geutanyoe, tapeubuet lam keuhari-hari geutanyoe bahwa tanyoe cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tameulakée singoh uroe akhirat geutanyoe beumeurumpok Nabi Muhammad. Amin ya Allah ya Rabbal. Apa dia? Dek, nyang pakai kopiah, ék keunoe, nak. Ék keunoe. Nak lôn bi péng, ék ju. Peugah, nyang pakai kopiah. Berat deh. Nyang pakai jilbab mirah. Peugah ju. Kopiah tu, woi kah gara-gara na kopiah tu. Peugah ju. Jul, siapa? Ya, agam rot noh. Ya, pura kah? Ya, kalau. Bagi si aneuk ron kan? Oh. Aneuk mama wajar. Pukul lah, Mak. Kenal lah. Kah likot lom. Pukul lom. Sonan. Azizil. Apa kau peugah? Sonan. Azril. Ni apa dia? Azril. Aril ku Azril? Azril lah. Nyoe sonan. Celia. Pura? Celia. Celia. Kah awak lumpet? Azril Celia. Ilôn kupike nyoe Muhammad Daud Salamah. Nyoe rupa jih nan kok geu iya. Azril kelas padum jak sikula? Kelas 2. SMA? SD? Azlia? Kelas 3. Oh, hana pupu. Khadijah pih jameun umu 40, Nabi umu 25. Hana masalah-masalah that jih. Ya kan? Lia na jak beuet? Pat jak beuet? Bak Warid. Bak soe? Bak Nurul Ihsan. Nurul Ihsan. Soe nan teungku? Wadin. Kan tari keudeh jih nyoe, ni kalon, kan tari keudeh. Tengok biasa mantong ni. Ni jih mak kan tari keudeh. Galak keudeh kalon jih. Ni nanyoe lah, masya Allah. Jilbab ngon bajée sama. Nyoe pasti mak icarong, ayah icarong. Nyoe kah na ka beuet? Pat dah? Bak Walina. Wak Lina. Kah bak Walidin. Pak Wak mana ya beuet jih? Kah na geujak ayah? Na geujak ayah? Mak? Dah mak jih. Hana kalon? Eh, pak ma aku. Ci peugah hana geujak ma. Ayah, ayah na ijak, ayah jih? Almarhum? Kon? Oh, na mantong kan? Oh, cah peugah-peugah. Ji peugah hana geujak. Rial, na geujak ayah? Ayah Azral neujak? Mak? Mak jih dah? Peuneuk kalon mak. Hah? Oh, ideh geuduek. Hana ureueng inan. Bukan cok yang tu marah. Na mak, mak jih dah? Hana lé ayu kawoe sidroe teuka. Kah kok na ka mak péng? Hah? Keunoe lom. Bismillahirrahmanirrahim. Ci kheun, "Qul huwallahu ahad." Qul huwallahu ahad. Kan ka sambung, nyan lôn kheun nyoe. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyang beres jak bak dakwah tok di kupiah-kupiah nyan. Jak bak dakwah ka meuhieng jak bak dakwah. Woi pat na tuwoe kucit. Hai jih na cit. Tapi laloe bajôh kacang jih. Hak nyoe baru trok kan? Kudu pui lôn. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Tadi ya ju. Empat na péng 50. Azril 25, belum. Azril 25, Arlia. Soe nan ni? Oh, Shelia. Ya, nan panyang pura? Shelia Rahima. Pura? Shelia Rahima. Ikah nan panyang tu? Azril Al-Fatih. Wah, mui ke dia. Ah, ngeri nan. Azril Al-Fatih. Wah, pembebas. Ya, mak. Boh nan aneuk miet nyang phon beuna Muhammad. Muhammad Wahroni, Muhammad Junaidi, Muhammad Geuchik. Beuna nan Muhammad, mak. Hai na duri nan. Nyang keudua, mak, boh nan aneuk nyang phon beuna nan Muhammad. Nyang keudua, boh nan aneuk, lakée meu'ah. Boh nan aneuk nyang keudua, nan nabi. Gét nan nabi, mak, Daud, Sulaiman, Zulkifli. Nyan gét. Nan sahabat Nabi gét. Nan beuna arti, mak. Lagée lôn, Junaidi na arti. Junaidi, tentara kecil. Pak Geuchik tu? Zulkifli. Ha, ni kala Nabi Zulkifli. Gurée tu? Azhari. Azhari ni kala. Asal katanya Zahrun, Zahroni, Azhari, bunga-bunga. Ha, ni kala. Kau bungong-bungong deh. Ha, ni kala. Ha, weh. Ha? Lutfi, kelembutan. Kah sana ke? Muhammad Irsyad, petunjuk. Kah sana ke? Amar, Ahmad, Rahmat, Rahmat. Kah sana? Pura. Anardi. Ada debu dia Anardi kah? Nyoe empat cok 25 ribée sapo. Beuh, nyoe 25 ribée, nyoe 25 ribée. Nyoe soman. Ya agama peue inoe? Ha? Ya agama mantong, ya uji bereh. Lagée nyan beujeuet keu peurumoh. Itanyoe watée jeuet keu peurumoh bék menguasai harta ureueng agam. Ikah agam ka deungoe peugah lôn. Ikah agam ka meukawen deungoe bék kajok-jok péng bak peurumoh, na ka deungoe? Meunyoe kajok péng bak peurumoh, meunyoe ka isak keunoe hana lé teubiet nyan. Nyan gudang garam mirah payah kapiep ikah, na ka deungoe? Ya. Hai, ureueng inong hana payah kuasai harta ureueng agam. Peuduek inan masa teumpat. Nyang keuneuk cok, bék sampai hék mita péng, pi payah mutang nyan. Ka deungoe? Ureueng agam pi jok keu ureueng inong. Jok ala kadar. Nyoe bloe beudak, nyoe bloe keu masin, nyoe bloe beudak meji, beudak gatai, nyang mana gatai-gatai bloe beudak. Soe mat péng? Ya, ni kala lagée nyoe istri soleha. Tam lakée beujodoh, amin. Ikah ka jeuet nyan? Ikah ka jeuet nyan? Keu nyoe ka jeuet. Kah ka jeuet nyan? Kah ka jeuet nyan? Jih bentang ka item, belum kah? Sebenarnya jih hai item. Empat. Atik habis cah péng. Beuh, kau nyan padum? 45. Kah bék kabloe nyoe lé. Keupeue kabloe-bloe nyan ni kah? Nyang toh keuneuk dimbak ayah keuh. Jeuet, salam Ustaz. Mak jaroe. Ikém kah? Alhamdulillah. Mak, ilôn hana panyang-panyang, 2 jeuem tok. Meunyoe ku Masykur peugah haba 2 jeuem seungoh, 3 jeuem lôn hai. Lôn teutap 2 jeuem. Pakon, Mak? 98 malam ka mulod, lôn barô pri mak 5 malam. Ka 93 malam lôn jak bak dakwah. Luar biasa, Mak. Maka, lôn meudoa sigoe teuk, gampông nyoe beujroh. Amin. Pak Geuchik, di bawah pimpinan Pak Geuchik gampông, tameulakée gampông nyoe beujroh, gampông nyoe beuaman, gampông nyoe bahagia dunia akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد.